Percaya tidak percaya, 5 gejala corona terbaru selain batuk dan demam, sering ke toilet, dan infeksi mata. Waspada COVID-19. Percayalah, like, subscribe, klik lonceng. Kami ucapkan terima kasih. Keberadaan pandemi virus corona atau COVID-19 masih menjadi masalah pelik masyarakat Indonesia beberapa waktu terakhir. Ternyata tak hanya demam dan batuk. Beberapa waktu terakhir muncul beberapa ciri-ciri virus corona. Umumnya gejala corona terasa ringan hingga sulit terdeteksi. Misal yang terbaru, sering ke toilet dan infeksi mata. Berikut 5 gejala virus corona terbaru dihimpun para ahli. Sering ke toilet. Dilansir dari The Sun, gejala ringan tersebut diantaranya sering pergi ke toilet. Meskipun tidak ada jumlah normal, namun orang yang positif virus corona membutuhkan lebih banyak waktu dari biasanya. Sebuah studi baru yang diterbitkan dalam American Journal of Gastroenterology menganalisis data 204 pasien dengan COVID-19 di Provinsi Hubei, China, dan menemukan hampir 50% mengalami diare, muntah, atau sakit perut. Kelelahan. Gejala lain yang dilaporkan pasien coronavirus adalah perasaan yang sangat lelah sebelum gejala berkembang. Menurut sebuah laporan dalam Journal of American Medical Association, hingga 44% dari mereka yang dirawat di rumah sakit dengan COVID-19 melaporkan kelelahan dan kelelahan. The British Association of Otorhinolaryngology yang mewakili para ahli kedokteran telinga, hidung, dan tenggorokan menjelaskan bahwa konjungtivitas infeksi mata mungkin juga merupakan tanda idap virus corona. Dalam sebuah pernyataan, dokumen tersebut mengatakan bukti dari negara lain bahwa titik masuk untuk virus corona sering di daerah mata, hidung, dan tenggorokan. Percayalah, like, subscribe, klik lonceng. Kami ucapkan terima kasih. Kehilangan bau dan rasa. Sejumlah orang yang mengalami infeksi virus corona pertama kali melaporkan kehilangan indera penciuman atau rasa. Diperkirakan kehilangan kemampuan untuk mencium atau merasakan bisa disebabkan oleh virus yang menghancurkan sel-sel di hidung dan tenggorokan. Yang terakhir, sulit fokus dan konsentrasi. Beberapa orang yang mungkin mengalami foggy head juga dikenal sebagai kelelahan mental, sebagai gejala lain dari coronavirus. Foggy head memiliki arti mereka merasa seakan kabut menyelimuti otak atau pikirannya, membuat mereka sulit fokus, konsentrasi, sulit mencerna informasi, dan pelupa. Percaya tidak percaya, itulah yang termuat dalam tribunnews.com. Infeksi mata. The British Association of
otorhinarologi susah ini ngomongnya apa gitu. Terima kasih sudah melihat video ini sampai selesai. Di layar terakhir ini ada beberapa video yang tertera ya. Terima kasih kalau mau mengunjungi.